Na momento ku nos permití nos alma pa habri i apsorbá loke fuente ta duna nos, loke alma ta inspirá nos, nos ta ekspandé. I nos no ta papia palabra mas ku nos tin un alma, pero sino nos ta alma. Anto na momento ku bo kambia bo perspektiva anto mira ku bo ta un alma, bo perspektiva ta habri. Anto bo ta mira ku e ser chikitu ku nos ta aki ta solamente un granito di ken nos ta en realidat. Anto nos a bin pa un komedia divino aki, anto ya nos por eksperensiá loke ku alma den su forma natural, den su forma auténtiko, no por ekspresá den su forma kompleto. P'esei nos ta manifestá den e mundu físiko aki, pa nos por eksplorá loke e alma den su forma auténtiko, kompleto, no por. Pero nos ta parti di e alma. Anto e alma ta kontraé pa e por drenta den e realidat aki i e na momentu ku nos ta kla, nos ta ekspandé kaminda nos ta yega n'e vasto forsa di e alma bèk. Alma ta un teknologia avansá, anto nos tin ku siña konektá mas fuertemente na dje. Di e forma aki nos por eliminá tur forma di malesa, eliminá tur forma di malestar, eliminá tur loke ku ta stanka nos i stroba nos move den bida. Mas konektá na nos alma ta nifiká tambe mas konektá na nos kurason. Pasobra e energia di alma, e promé kaminda ku e ta penetrá ta den nos kurason. Einan e alma ta drenta i for di nos kurason nos mente ta apsorbá señalnan. I hopi bia nos mente no ta apserbá sufisiente señal pasobra nos ta hopi okupá den nos bida diario. Anto e mente ta doktriná i programá, pero e kurason no. E kurason ta konektá direktamente n'e alma. Kiko ta un muestra ku bo ta konektá na bo kurason? Kompashon i pashon, empatia. Ora ku bo ta sinti pa un otro, ora ku bo no ke pa daño yega na porta di bo prohimo, esei ta señalnan ku bo ta konektá na bo alma, na bo kurason. Ora ku no fásilmente bo ta husga un otro, pero bo ta opservá, bo ta hasi pregunta i bo tin komprenshon pa e eksperensia dje otro ei. I bo ta mira ku e eksperensia aki ta balioso pa e i bo ta respetá esaki. Anto bo ta purba sostené den loke ku bo por. Bunita e teknologia di alma. Anto ta yega momentu pa nos sirbié konsientemente pa e por sirbi nos i pa nos ta sernan grandi i sernan próspero i sernan ku ta trese abundansia na mundu no solamente pa nos mes pero pa nos ser kerinan i pa esnan rondó di nos. Mm, e forsa di alma. Nos tur tine, pero nos, nos, no, no nos tur ta rekonosé i ta e momentu pa hasié.